Siwmai, Joe dwi, tiwtor dysgu Cymraeg Caerdydd. Fel arfer, ni sy'n gyfrifol am drefnu pabell y dysgwyr yn Tafwyl. Felly, dyn ni'n falch iawn o fod yn rhan o Tafwyl Digidol eleni. Dwi wedi bod yn siarad â rai o'n dysgwyr am eu profiadau nhw yn dysgu'r Gymraeg. Alison ydw I ac dwi'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol. Eirym ydw I, dwi'n dod o Gaerdydd yn wreiddiol hefyd. Dwi'n dal ei fyw yn Gaerdydd hefyd. Mae Edward ydw I, ces I fy eni yn Trialaw yn y Rhondda, ond ces I fy magu yn Hongwynlaeth, ond nawr dwi'n byw yn Eglwys Newydd. Fel Lucas dwi'n dod o Lundain yn y wreiddiol, ond o'n i'n byw yn Brighton am 30 mlynedd cyn symud i Gaerdydd. Isiw dwi'n dod o Llundain yn wreiddiol, ond dwi'n byw yn Caerdydd nawr. Claire dwi a dwi'n dod o Norfolk yn Lloegr yn wreiddiol, a dwi'n byw yn Caerdydd ar hyn o bryd. Susan dwi'n dod hefyd o Llundain o Lloegr yn wreiddiol, a dwi'n byw yn Caerdydd nawr. Dwi'n o teulu o Swydd Efrog. Pam dych chi'n dysgu Cymraeg? Wel, y peth sydd wedi dechrau y syniad o ddysgu Cymraeg roedd pan roedd fy merch yn disgwyl ei babi cyntaf ac roedd ni'n siarad am y ffaith basai'r babi yn Cymraes. Ac wedyn ni wedi dweud, wel, mae'n bwysig iawn i'r ddwy ohonyn ni yn dysgu Cymraeg. Ac ni wedi dechrau wedyn gyda wel, o'n i'n byw yn Brighton ar y pryd, felly o'n i'n mynd ar-lein ac yn ffaindio Say Something in Welsh. Ac roedd y ddwy ohonyn ni yn dechrau gyda hynny. Ac dyna ni, 6 mlynedd ymlaen, dyma fi dal yn dysgu. Dwi'n dysgu Cymraeg achos aeth fy plant i'r ysgol Gymraeg. Felly, meddyliais I dyna ni dysgu Cymraeg hefyd. And hefyd, gallwn ni'n deall diwylliant o'r Gymru yn well. Dwi'n dysgu Cymraeg achos dwi'n byw yn Cymru. Felly penderfynais I dysgu Cymraeg cwbl o mlynedd yn ôl achos bod fi wedi byw yn Cymru am spel eitha hir. Felly o'n i'n meddwl bod e'n amser I fi dechrau dysgu Cymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg achos mae fy mhartner yn siarad Cymraeg, a hoffwn I siarad gyda fe, gyda ei deulu ac ei ffrindiau hefyd, a bydd yn defnyddiol yn fy ngwaith hefyd. Wel, dwi'n dysgu Gymraeg achos fy mod i'n mwynhau cwrdd â dysgwyr eraill. Wel, ges I fy ngeni a dydd Dewi Sant yn Gaerdydd, a ro'n i'n meddwl y dylen ni achlu siarad Cymraeg. Dwi cytuno gyda'r Alison, mae'r cyfle I gwrdd â phobl arall sy'n eisiau dysgu Cymraeg hefyd, dysgu am hanes yn pethau. Mae diddordeb gyda fi mewn iaithos. Ro'n i'n arfer byw yn yr Eidal, oedd rhaid I fi dysgu. Dwi'n moyn hefyd dysgu I darllen, gallu darllen yn Cymraeg hefyd. Sut dechreuwch chi ddysgu Cymraeg? Dwi'n dysgu Cymraeg ers 4 blynedd. Es I gwrs blasu yn y haf ac ar ôl dechreuais I gwrs mynediad. A dwi wedi wneud gwrs sylfaen ac ar hyn o bryd dwi'n wneud gwrs canolradd yn Brifysgol Caerdydd. Wel, dechreuais I ddysgu Cymraeg y tro cyntaf yn yr ysgol uwchradd am 2 blynedd, dwi'n meddwl, ond dewasais I Ffrangeg am fy GCSE, sorry, tua 10 blynedd yn ôl, dechreuais I dysgu eto yn y gweithle. Ro'n i'n gweithio yn ysbyty Brenhinol Gwent yn Casnewydd, a roedd y cyfle I dysgu yn y gweithle. Wel, dechreuais I gyda Say Something in Welsh ac roedd hynny yn wych. Mae fe wedi helpu fi siarad yn syth. Oedd yn
yn rhywbeth arbennig. Ac wedyn ar ôl ychydig o amser, ffaindiais i gwersi a cwrsiau gyda Coleg Gwent, Prifysgol De Cymru, Prifysgol Caerdydd, a dwi wedi dechrau mynd i cwrsiau penwythnos, ysgol haf, pethau fel yna, ac roedd hynny yn dechrau helpu fi llawer mwy i gwerthfawrogi cymdeithas o bobl sy'n dysgu Cymraeg. Dechreuais i dysgu Cymraeg trwy'r gwneud eisteddfodau pan o'n i yn yr ysgol gynradd. Ro'n i tua 8 mlwydd oedd ac roedd y ysgol i gyd yn dathlu eisteddfodau. Felly ro'n i clywed caneuon ac roedd pawb i gyd yn mwynhau'r dathliad. Wel, dechreuais i gyda cwrsau lain, Say Something in Welsh. Es i trwy fe mewn cwpl o misoedd, a wedyn es i bootcamp Say Something in Welsh yn Caerdydd, sef un wythnos ble mae rhaid i ti siarad Cymraeg trwy'r amser. Does dim Saesneg o'r gwbl. A dyna oedd fel y tro bwynt i fi ar ôl hynny. O'n i'n teimlo fel o'n i'n moyn siarad Cymraeg gymaint â phosib, felly dechreuais i ffindio cyfleoedd i siarad Cymraeg. Fel es i Tafwyl, es i Eisteddfod yn Caerdydd, a wedyn es i cyfrestru am cwrs yn Prifysgol Caerdydd. Wel, dechreuais i ddysgu Cymraeg yn yr ysgol y gramadeg, ond roedd y iaith yn ffurfiol iawn. So, pan dwi'n wedi ymddeol, penderfynais i mynd nôl i'r dosbarthau Cymraeg. Es i lawr o gwrsiau dwys yn Abertawe, achos ro'n i'n moyn dysgu yn gyflym. Gwaethon ni un wythnos bob tymor moyn eich llai, ond rhwng un wythnos ar y nesaf, byddwn ni yn cofio popeth o bron popeth. Felly, nes i dechrau gyda'r Prifysgol yn Caerdydd, a hefyd gyda Say Something in Welsh, mae'n well wneud rhywbeth bob wythnos. Beth yw'r peth gorau am ddysgu Cymraeg? Wel, y peth gorau i fi wedi bod y siawns i ffindio byd mawr o bobl sy'n siarad Cymraeg a sy'n cymdeithasu trwy Cymraeg yn Nghaerdydd a lleoedd arall. Mae fe wedi bod yn rhywbeth arbennig iawn i fi. Dwi'n hoffi dysgu am hanes Cymraeg a thraddodiadau hefyd. Dwi'n dysgu mwy am hanes nawr yn y dosbarth Cymraeg na pan ro'n i'n ifanc yn y dosbarth hanes yn ysgol. Mae'n bwysig iawn, dwi'n meddwl. Mae'n hyfryd i gwrdd â phobl newydd yn y dosbarth a sgwrsio am beth bynnag, dwi'n meddwl. Y peth gorau yw cwrdd â phobl eraill sy'n gwneud yr un peth ac i gwahanu'r profiad ac cwrdd â llawer o bobl gan gwneud gweithgareddiau hefyd. Felly, mwynhau'r gweithgareddau, cwrdd â phobl eraill. Mae'r peth gorau yw trwy dysgu Cymraeg, mae fe'n agor y drws i diwylliant wahanol. Felly ers dysgu Cymraeg wedi bod i'r gigs Cymraeg, i'r digwyddiadau Cymraeg. Dwi'n darllen yn Cymraeg, gwrando Radio Cymru. Felly dwi wedi gwneud llawer o pethau byddai heb wneud heb Cymraeg. Mae'r peth gorau cwrdd â ffrindiau a siarad â nhw dros paned. Siarad naturiol fel o'n i'n siarad Saesneg. Ymweld yr Eisteddfod a gweithgareddau eraill, a dwi'n gallu deall mwyaf o digwyddiadau. Dwi'n mwynhau dosbarth, cwrsiau, mae'n ddiddorol y hwyl, a nawr dwi'n gallu darllen y Cymraeg.
Wel, dwi ddim yn siŵr am y gair anodd dweud y gwir, achos dwi ddim yn meddwl mewn y ffordd yna. Mae rhaid pethau yn her i mi. Enghraifft, nawr pan dwi'n darllen, rai o'r llyfrau yn cael lot o tafodiaeth ac hynny yn anodd i fi. Ond mae hynny yn mwy o challenge na anodd. Just mwy anodd i ddeall, ond dwi'n mwynhau fe hyd yn oed. Weithiau, mae'n anodd cofio popeth ac weithiau dwi'n iawn yn y dosbarth ac pan dwi'n mynd adre, dwi'n anghofio pethau ac felly y gramadeg dwi'n meddwl ydy'r peth mwy anodd. Ond mae rhaid i ti just ymarfer ac mae'n dod. Wel, un peth dwi'n stryglo gyda yw cofio beth sy'n gwrwaidd a beth sy'n benywaidd. Traigladau yn bendant. Dwi ddim yn siŵr beth yw gwrwaidd neu benwaidd hefyd, so dwi'n ffindio hon anodd gyda traigladau. Yn y dechrau, wyth anodd iawn i cofio un gair, achos dwi'n Saesnes, wyth popeth yn newydd i fi. Hefyd, i ddweud, to pronounce un, y dim yn, fel yn Ffrangeg. Tair blynedd i newydd i cofio un y dim yn. Yr un peth, traigladau yw'r problem fawr i mi pan dwi'n ysgrifennu. Ac yn bod hyderus siarad a bobl rhugl, achos mae pobl Cymraeg yn siarad yn gyflym fel arfer. O'n i'n disgwyl bydde pawb yn dweud treigladau, achos dyna un peth mae lot o bobl yn ffeindio'n anodd, ond fel oedd Alison wedi dweud, just ymarfer, a hefyd peidiwch poeni. Dwi'n meddwl i ddechrau, mae'n anodd i ddweud y geirfa, achos mae'n wahanol iawn i'r Saesneg, ond os chi'n ymarfer, mae'n iawn. Ydych chi i gyd yn defnyddio eich Cymraeg? Wel, dwi'n defnyddio Gymraeg, reolaidd dwi'n mynd i Merched y Wawr unwaith y mis ac dwi'n gallu gwneud Pilates trwy gyffrwng y Gymraeg os dwi eisiau hefyd. Felly mae'n sians i ni ymuno ar grŵp Pilates ac os mae athro yn gwneud y sesiwn trwy gyffrwng y Gymraeg. Dwi'n ceisio darllen llyfrau tipyn bach ac dwi'n darllen lingo ac dwi'n ceisio textio trwy gyffrwng y Gymraeg chydig o fy ffrindiau hefyd. Wel, dwi'n meddwl dwi'n ddefnyddio fe bob diwrnod nawr. Dwi'n cymdeithasu trwy Cymraeg. Pan dwi'n siarad â ffrindiau ar y ffôn, efallai dwi'n anfon textiau, dwi'n anfon e-bost. Mae wedi bod yn rhan mawr o fy mywyd, felly dwi'n mwynhau hynny llawr. Dwi'n siarad gyda ffrindiau a gyda gydweithwyr ar y chlaifion yn fy gwaith hefyd. Dwi'n dachlan llyfrau a lingo, golwg. Dwi'n edrych raglenni ar y teledu neu gwrando ar y radio weithiau. Wel, dwi'n eitha lwcus ac dwi'n gallu defnyddio Cymraeg yn fy gwaith. Felly, dwi'n gweithio ar wefan Llywodraeth Cymru ac os bod rhaid i popeth bod yn dwyieithog, dwi'n cael y cyfle i ysgrifennu bach o Cymraeg ar gyfer y wefan. Wel, dwi'n lwcus achos rhai o fy cymdogion yn siarad Cymraeg. Felly dwi'n gallu ymarfer yr iaith iddyn nhw. Dwi'n trio darllen llyfr Gymraeg. Ond weithio dwi'n darllen darlleniadau yn yr eglwys yn Cymraeg. Dwi'n siarad gyda fy mhartner. Ydyn ni'n trio siarad Gymraeg dros pryd a fwyd bob dydd. A dwi'n hoffi edrych ar teledu a gwrando ar radio yn Gymraeg a fynd i digwyddiad hefyd fel tafel. Dwi'n darllen nawr llyfrau syml, ddim cymyleth. A dwi'n edrych ar teledu, dwi'n mwynhau
llawer o raglenau fel Codi Pac, raglenau natur gyda Iolo. Beth sydd wedi eich helpu chi i ddysgu Cymraeg? Un peth sydd wedi helpu fi llawer roedd ffindio grŵp hyfryd o ffrindiau yn Brighton, pobl sy'n dysgu Cymraeg gyda'n gilydd, ac mae fe wedi bod yn peth anhygoel, dweud y gwir. Roedd yn cwrdd bob wythnos yn y dafarn ac yn trio siarad Cymraeg mwy na cymaint a phosib, ac roedd nhw wedi dod yn ffrindiau arbennig i fi, ac dwi dal yn cysyllt gyda nhw, ac roedd hynny y peth mwyaf bwysig dwi'n meddwl. Roedd grŵp o ffrindiau ac yn helpu ein gilydd. Wel, un peth dda am y Cymraeg yw bod yna llawer o adnoddau arbennig ar gyfer dysgwyr. Felly, dwi wedi defnyddio llyfrau ar gyfer dysgwyr, fel nofelau ar gyfer dysgwyr. Mae Radio Cymru yn gwneud podlediadau ar gyfer dysgwyr. Mae'n llawer o grwpiau sgwrs yn Caerdydd hefyd, felly mae'n llawer o cyfleoedd i ymarfer siarad Cymraeg. Un peth sydd wedi helpu fi yn ystod yn siarad, achos mae'n cyfle i siarad llawer drwy'r dydd. Dwi'n trio gwrando a Betty George, a dwi'n mwynhau defnyddio'r app Memrise i ddysgu geiriau, llawer o geiriau newydd i fi. A dwi'n defnyddio bob dydd. Beth yw'ch hoff air Cymraeg? Wel, efallai cwtch, mae hynny yn hyfryd, ac ar hyn o bryd pawb yn mwyn cael mwy o cwtchiaeth, sa'n siŵr os ti'n gallu dweud hynny. Ac un peth arall, pethau bychan, dim brawd, dim gair, ond mae hynny yn hyfryd a bwysig iawn. Dwi'n hoffi y gair clecs, achos ar hyn o bryd ni'n sôn am just oes clecs gyda chi pan mi'n gwneud sesiynau ar-lein, felly dyna'r gair y moment gyda fi. Wel, mae'n anodd i dywys un, ond dwi'n mynd i dywys gogleisio. Wel, mae sawl hoff air gyda fi, gan oes sponcyn, ymlacio a bendigedig hefyd. Ie, mae'n anodd, ond fy hoff yw sbigogles, dwi'n meddwl. Wel, dwi'n hoffi adderchog, achos dwi'n hoffi o'r sŵn y gair. Dwi'n hoffi goody hoo. Oes unrhyw tips gyda chi i ddysgwyr newydd? Wel, y peth cyntaf dwi'n meddwl ydy dechrau. Yn aml pobl yn becso am y cam gyntaf, ond pan ti'n gwneud hynny, ti'n ar y ffordd ac mae pethau'n dod mwy hawdd. So, just mynd amdani, dechrau. Wel, oes, paid a phoeni am gwneud camgymeriadau. Defnyddio'r gair yn Saesneg os ydych chi'n ddim yn cofio'r gair yn Gymraeg. Dwi'n trio meddwl am dweud brawdegau bob dydd ar fy hen fy hunan yn y tŷ. Wel, jyst ceisio ymarfer yn fwy aml os ti'n gallu. Wedyn, gwneud rhywbeth bob diwrnod os ti'n gallu. Hyd yn oed ti wedi blino, hyd yn oed mae bywyd yn brysur. Ffindio 5 munud gwneud rhywbeth bob diwrnod. Ac wedyn ffindio rhywun a siarad gyda nhw yn Gymraeg bob wythnos, bob diwrnod os bosib. Dwi'n cofio un tutor yn dweud wrtha i, os ti eisiau darllen llyfr, paid â phoeni i cyfieithu bob gair. Os ti ddim yn gwybod y gair, just mynd trwyddo fe ac just cael y gist. Felly dwi'n cofio y neges yma ac dyna beth dwi'n ceisio gwneud. Wel, peth pwysicaf yw paid â phoeni am camgymeriadau. Just mynd mas a trio siarad Cymraeg. Os ti'n gwneud camgymeriad, os ti'n dweud rhywbeth twp, dim ots, really. Mae'n rhan o proses i dysgu.
Ymarfer a bob cyfle a pheidiwch y bod a chylwylydd. Mae'n rhaid i ni gyd ddechrau yn rhywle, so ymarfer, a defnyddio tutor hefyd. Mae llawer o bethau wych i helpu chi i ymarfer. Dwi wedi tanysgrifio i gylchgran am ddysgwyr sy'n enw Lingo, a dwi'n gwrando ar bodlediad am ddysgwyr hefyd, felly mae llawer o bethau i helpu. Diolch yn fawr iawn i bob un o'r dysgwyr sydd wedi helpu i greu'r sesiwn yma. Gobeithio bod nhw wedi eich ysbrydoli chi. Os hoffech chi fwy o wybodaeth am gyrsiau Cymraeg, ewch i dysgucymraeg.cymru.